Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad itinagan at Tanya at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Emilio Gimayen from Cabaritan East, Ballesteros, Cagayan. Shout out iti Fernandez can Vicente family from Kaizi May Fernandez, iti Difon Quirino. Shout out kada Floresma Castañeda, Norberto Bangsuy, Nida Niveras, Jaime Rodriguez, Belinda Ramos, kastamot ni Susan Ronquillo, Elma Rodrigo. Shout out kani Saikem DC, Jules Aidan, Mirno Cristobal ken Gigi Martin. Kastamat ang makablaawan da Ruben Gonzales ken Ando Gonzales iti Palanan Isabela, Danilo Gonzales iti Bagabag Nueva Vizcaya. Makablaawan pa'y nila Lane Herbacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Gonzales iti Saudi Arabia, ken Maylin ken Romichelle Belaño iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Tanya. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Tanya, adaan asawa ken maysa nga anak. Daytoy a drama ti kadenggan ti amak, nang runa idi maipatpatangat ang pailaeng iti radyo. Daytoy nga mintiliwliwada kabayatan ti panagubrada iti pakitaltalunan na. Nakurapay ti pamilyak manang, manalon ti amak, ket tultulungan laeng ti inak no kasapulan.
Ngem tinakaikamangak ti makuna nga addaan manang. Nasaliwanwan ti panagbiag tinakaikamangak. Idi iyawis kanyak ti asawak ti panagkasarmi, medyo adda panagduadwak. Gaputadyak pay unay am-am mo ti nakaikamangak. Dito'y met anabukal ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang Emmy. Tanya, nabayag mo nga gayan ayat ta. Kaya't ko mga agsimpata mo tan. Ha? Sigurado ka, Bob? Wen, panawon mo tan tapnumang bukal tan iti bukod ta pamilya. Ngam, Bob. Diyak pa'y unayam amo ti pamilyam. Di kampay nasingad iti tunggal maysa. Manmanupay laang mat ngamin ti panangisurot mo kanyak iti balayo. Man ano ko manusaan kayo pa nasingad? Agsisinangit kayong tumot laang ito nagasawatan. Maamakak ngamin. Baknang kayo. Da kami, nakurapay kami laang. Kan, kasla, mariknak namin adinak kayat ni Papam. Sana po no dayta? Saan nga agpilpili ni Papang itagbalin niya asawak? Medyo stricto lang tilangan ha, ngam nasingpet. Kasla kabutbut nga roda kasarsarita ni Papang mo. Amom tanya, nagbalin lang nga kasi ito ugali ni Papang. Manipod pinanawan na kami ni Mamang. Kasi murot iti sa bala lalaki. Manipod din. Nagbalin mo ta na medyo stricto ni Papang. Ngamin, di na kaya ta mapasamak kada kami tinapasamak yan kwa na. Numuna katagpada kami alalaki nga anak da ka ni Mamang. Kasta ka di. Sa bagay, kaya't kumatan ti ising-singasing mo. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Agyaman ak nga rod no kastatan niya. Sumuro takto iti balayo, takasaritak dananang mo. Total, at datan iti husto nga edad. Datan tulatan ti makaamo amang plano iti kasarta. Uray iti huwes pay lang ti pagkasaranta. Tibusbusan ta para iti nagarbo akalay sa, aramatan talaangan apang rugyan ta. Sigurado ka iti daytatan niya? O manugot nga tadag iti dadakkel mo? No huwes lang ti pagkasaranta? Maawatan da dayta. Ilawlawag kunto kadakwada. Tinapatag, makapagkalaysatan, Bob. O anyatan niya, nalagsak ka kadimot lang ita, tanalpasan ti kalaysata? Siyempre mo't Kalpasan ti pa naghani mo ta, agdiretsotan iti balay mi ha? Ha? Ni, kunak na agyan talata iti apartment nga babangam. Aapay nga agdiretsota iti balayo ako nam. Kinasarita nak ngamin ni Papang. No, mabalin ka no? Agnag tapay lang iti balay. Amumutan, agmay-may sana ijay. Nila ang nanalumin na katulong na tikatgadwana. Adamot ngamin ni Manong iti lugar da ipag ko. Kasta ka di? Apay adinak man laki nun sulta may papan iti day taabanag. Amumot asaan kami pala ang anasingad ka ni Papang mo.
Patsyak nga kinawatan kayong tumutlaeng. Nasingpat ni papang kunakmat. Ken ti kayat ko kuma. Saan ka pa ilang agtrabaho? Tapno, may pamaysata ti bukulan ta pamilya. No, kas pangarigan agsikog kanto ka naganak ka. Siguro after 3 years, saan tula mabaling nga agtrabaho? Sige, no day ti desisyon mo. Iso ti matungpal. Kat sapay ko ma, taawan to ti rooms wa aparikot itinagbaetan mi kan ni papang mo. Nasayat mat, tasimbangput kayo niho. Wen papang. Agmano ak papang? Sige laeng. Wan gayam, nakasaganan ti sila niyo. Insaganan ni Lumen. Agyaman kami papang. Saan kang agbabayin dito itanya? Kanawan ti pagtanagam, taada ni Lumen nga agtagipalay. Saan kayong agdanag papang? Tulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho dito'y balay. Kabayatan nga awan pa'y aramidak. Wen papang, adan kadkaduan ni Nana Lumen. Siguradong agkatunusan da adwa. Sapay la ko mga rodeo. Akit ka sa no, Bob? Agsubli ka dinatagos iti trabaho? Saan pa'y papang? Ada pa'y makalawa sa live ko. Sige. Enjoyin niyo pa iti honeymoon niyo. Kabayatan na di ka pa ilang subli iti trabaho. Nagsubli ni Bob iti trabaho na. Mabatbati akong dito balay. Nas ka natulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na dito eh. Agasam nga'y, tadwa kami anainayon nga si kaswan na. Sapay, adamadmadlaw ko kani papang. Kasla palpaliiwan na titunggal garaw ko. Ipagarup na siguro na agdondon niya aklaang dito eh. Saan na mabalin? Kaasimot ni Nana Lumen. Sapay bumakat-matan. Maasyanak kan kwa na. Tunggal agalon na ti panagsakit ti bagina. Amok kan marik nakakaslada pa nagduado kanyak ni papang. Amang ano ipagarup na amaaramid ko matinaramid kan kwa na ti asawa na. Masapol ama panagnakakaanapod no ak ni Bob. Kat saan to ama pasamak iti pamilyami, tikas iti napasamak kadakwada. Manang Emmy, idiimbaga kanyak ni Bob nga asawak nga agnaed kami iti balayda. Nagsakit tinakam ko kankwana, gaputa di naman lainyo man kanyak tinagbalin a desisyon na. Impagarup ko idi ano agasawa kamin, rumbang laeng adwa kami nga agdesisyon. No pay agdwa-dwaak no kasanunto ti sitwasyon ko iti balayda, immanugo taklatan manang kas panagrespetok iti asawak. Kadagiti damo nga aldaw a panagnaed mi iti balayda,
Nasayaat pa'y mati amin manang. Gapo ta saan pa'y nagsubli idi iti trabaho na ni Bob. Iso nga adda kanayon akad kadwak. Ngam idi simrekan iti trabaho na, nagbaliwan ti amin. Nariknak apalpaliiwan ti katugangak ti amin agaraw ko. Ngam ingkar karigatak asaan nga ingkan kano ti mapalpaliiw ko. Inaramid ko nga rod ti amin akabaelak tapno makatulungak kadagiti trabaho iti unag ti balay. Tultulungak ni Nana Lumen kadagiti trabaho na, ngam adda may sa trabaho at talaga adyak ammo. Iso ti agluto manang. No pay kasta, nagpasuro ak ni Manang Lumen, gapo iti ayat ko ang makaluto. Talaga kati mo agluto, Tania. Amok no dagiti simple laang alutuan papang. Pasensyaan nyo la kumanday talinutok. Sana bali ta insuro nakmat ni Nana Lumen. Entun mo minsan, di mo pakabiyangan ti panagluto. Maya mo ni Lumen ti mga rami di ti dayta. Ano pa iti masapol asurwem may papan iti panagluto. Uwan papang. Pasensya kayo lakuman. Ang babi ko? Asino itayon sa inobya manalay nga agluto? Atong galumay dito balay katagluto iti naima sa putahe? Ni Aliana papang. Nalay nga talaga nga agluto dayjay. May isa na chef iti may isa adakala restaurant di abroad. Nagsayatan nga'y. Nagasa tagbalin nga asawa natin nalay nga agluto. Huwag nga rod papang. O Tanya, mangan ka ha. Di mo't sikat nagluto. Rumbang lang ang mangan kay Tado. Bob. Ni, pati makter kayo papang. Nalpas kayo ka din anangan. Di yung paimot na ibusti ka ninyo. Tiyak kayatan. Ibagamlangan ka ni Lumen ta mga ramit iti merienda kan kape. Isulangan ti kana. Tanya, amo ka na sa hairkit imbaga itay ni papang. Di mon panunutan dayjay. Talaga kas lang ni papang. Ngam awan kan ko ana dayjay. Talaga na sa Iraq. Gapo ta imbidam pay ti ex mo kan kuana. Amok nga iso dayjay ti kayat ni papang aparakan ka. Iso akas ta unay a panangidayaw na. Uray si sasango ak. Sana bale tar aramidam mo ti amin nakabailam. Tapnom ay ayukan ka ni papang. Basitla pa naghanusin Tanya. Apa man na makaornong ta. Mabalintan ton ti sumina ka ni papang. Di mat kasta talaga ti plano ta. Awan ti panggap ta idi ang makipagnaed ti balayo. Ngam idi imbagam kanyak. Pinatgan ka nga uray ada pa nagdwadwak. Taamok adi nakayat ni papang mo. Di ka kadagdanag Tanya. Matungpal to ti amin na plano ta. Apa man na makaornong ta iti pagbalay ta. Masanay kan tumot lang iti ugali ni papang. Basta ibagam amin kanya ka mapaspasamak kan ka dito ha. Tasyak ti makaamo ang makisarita kan kuana. Tania, saan ka kati o masikuran nga talang dito'y palay? Di mo't naggraduar ka? Apa di mo usaran ti inatal mo? Apa yasan ka ngagbero kiti trabaho tapno matulungan mo't ni Bob? Kwa papa,
Napagnumuan mi ngamin asa anak pala nga agtrabaho ita. Tapno maisagana mi ti amin. Nang runa inton agsikuga kon. Kat inton talon ti tawan ti anak mi. Mabalin kon to kanon ti agtrabaho, papang. Anya? Kaya yung timataan ni tanak nga awan pa urnong yo? Awan to pa bukod yo apalay. Papang? Nakarkaro aron bang kumagtrabaho ka tapno matulungam ti anak ko ang makaurnong. Sana ti tadda ka lang dito o nagtibalay. Kano mapalin, diyak kaya tapakibiyangam ti trabaho ni Lumen, ta sayang ti papasweldok kan kuwa na, no sabali ti agaramid ti trabaho na. Maasyanak lang amin kanina na Lumen, papang. Nang runa no agalon na ti sakit ti bagina. Di mon pakibiyangan. Diyak kaya tapanunutan ti asawa nga alilaen ka dito'y balay. Nasayata si Mang Petkan. Kunak no ag-overtime ka manan. Apay, mailiw kan kanyak tanya? Masansan ngamin di pa nag-overtime mo. Kat saan nga anamungan ni Papang Dayta. Amangan ka no nagsakit ka no kanayon ti pa nag-overtime mo. Kasta? Huwag gayam tanya. Di ka di maik ikan diri balay? Amangan no kaya't mo tagtrabaho. Ha? Saan ka di asika tinagkuna asa anak pay lang agtrabaho? Tapno maipamaysa ta timang bukal iti pamilyata? Amok ngamin nga wantar aramidam dito'y balay. Amangan ko nak no masiksikuran kan. Gapo ka di taimbaga ni papang mo? Aron bang laang nga agtrabaho akmeten tapno matulungan ka nga agurnong? Iso ang nagbaliw meten ti desisyon mo? Amom tanya. Pampanunutan lang ni papang ti masakbayan ta. Kat naamiris ko ahustumot ni papang. Ada punto na. Tapno makaurnong ta adagos. Bayam, taagbiro kak nga rodan iti pagtrabahwak. No dayta ti desisyon nyo nga agama. Anyamot ni Bob. Nagbaliw man ti pangadeng na. Gaputa imbaga kwa na ti amana ti kasjay. Isumot ti tungpalan na. Awan bukod na a disposisyon. Itala maamiris ko ti amin. Noan niya ti imbaga ti amana. Isugayam ti sursurutan na. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Adito'y kami nga agnaad. Tapno da kami lakumat ag desisyon iti anyaman akayat may amapasamak iti biyag mi. Sige Arami deklatan no anya ti pagayatan ni Bob. Tapno awan ti rumswa ariri iti nagbaetan mi iti asawak. Kastametten kadakwada iti amana. Nagbaliw ti amin ang napagnumuan mi nga agasawa, manipod nagnaed kami ti ayan ti katugangak manang Emmy. Amin nga ibaga ti ama ni Bob, iso ti suruten na. Ngamtap no awan ti rumso ariri, nagtungpalak iti pagayatanda nga agama. Napanunot ko agapuman la iti daytoy, amanga no mayasidag tirik na kanyak ti katugangak,
kat mapanunot na anapatag-unay kanyak ti asawa. Kat sa baliak, itinanglipot kan kwa na nga asawa na. Ngam talaga siguro anaangaw ni Gasa at manang Emmy. Gapo iti may sa apagteng, ajak pulos ni Namnama. Apay nga takas to iti marikriknak. Maulawak abigbigat. Kan kasla na alsam ti rusok ko. Nagdagsan ti riknak. Kasla marigatan akpay ang bumangon. O, Tanya. Bumangon ka di tanta ni Aldawin. Makantayon sakbaya sumrega kiti trabaho. Ay, Bab. Madi nga min ti riknak. Maulawak. Ni, ang mga nanyamot tanday tamarikrik ng Tanya. Apay nga eh. Jakam. Ni, makabakbakwar ka? Agore ka? Amangan ba't namasikog ka? Ha? Masikugak? Ha? Uwan nga paiso. Amangan no masikugak. Diyak pa'y namin nagbinulan. Anya? Lukas ta, masikog ka lakit din. Tinasayatan niya, mapantag pa check up. Tapno maamuan tanupod no masikog kan. Anya ti ko na, Bob. Masikog ni Tanya? Wen papang, nagpa-check up kami. Talaga ang masikugan ni Tanya. Pudno ti ko na ni Bob, papang. Kasano nga ron daytan? Nagsikog kan nga urawan pa'y masnob nga urunong iyo? Kasano lang ti biyagyo? Kunakman agurnong kayo para iti pagbalayo. Papang, no kumatay di pa'y lang nga nagtrabaho ka, Tanya. Di nakaurnong kayo kuman. E di pa'y kumatinulungam ni Bob ngam saan mat. Tanda ka matla na ka matider dito'y balay. Papang. sana bali papang. Tinapatag, matari pa ito na imbag ti sikog ni Tanya. May parit kinkuha na ti may stress. Amangan nga minan niya ti mapasamak iti ubing. Wala, adda ka na kayo na ita. Di kay tumot na gananad. Anya nga ita, di adamanan mainayo na pakanin nyo. Kakaasikan nga agtrab-trabaho, Bob. Kabailak papang, saan kayo madanagan? Kabailak, para iti pamilyak. Anyamot ta ni papang. Imbes ko maamaragsakan tamaadaanan iti apu ko manipod kadata. Ngam saan mat? Pasensyakan Tanya. Jakmat ni Namnama kasi tagbalin na reaksyon ni papang. Bob. Amok na ti pagdaldalanam, sipod nagdalit ta dito'y balay. Kunak na agbaliw ni papang, kabayatan ti panagnaid ta dito'y. Gamsaan mat gayam. Di mo ko maguraan ni papang. Diyak kaya't nga darum so ariri iti nagbaetan nyo, gapula ang kanyak. Amo ka din na kaya't ni papang parakan ka. Ngam diyak guraan apulos. Tanya, Kaya't ko apanagnakan kan kuana no kasano ka kapatag kanyak. Nga uray kas di tipakpakita na kanyak. Diyak pulos guraan. Kaya't ko amapanagnakan na asabali akan ni mamang mo. Di kan to pulos panawan. Gaputa ay ayaton ka unay, Bob. agyaman na kitiki naman nakaawat mo Tanya. Amo ka nagbidutak.
no apay nga imanugot ka dito iti pag naidantay di. Kat sapay ko mata mapakawanak. Asawa ka. Iso nga ipaay ko amin apan nakaawat kan ka, Bob. Naimbag man, ta nakapasyar ka, anak ko. Wan nanang, pasensya kayon, ta nabayag sakbay anak kapasyarak dito eh. Sa dino ti ayan ni tatang? Ay, kas iti sigod anak ko, adamanan ni taltalon. Amumutan ni tatang mo, kayat na mairing pas adagos dagiti trabaho na. Iso anariwot pa'y napaanan ijay talon. Kasimot ni tatang. Lakayon nga magtrabaho pa'y laang. Di mo pagdanagan ni tatang mo anak ko. Kabailan na pa'y. Ada ko magagarak kada kayo nanang. Anya day ta anak ko. Ada ka di parikot. Awan nanang. Kinapudno na. Umay ko ipadamag kada kayo ama si kuga kon. Ha? Ay, talaga anak ko. Ay na, maragsa kanak para kada kayo iti asawam. Kamaudyanan na, at dadton anak yo. Iso ngay mayak nanang, takayat ko kumati agawid pailaang ditoy. Kayat ko ti agnaad ditoy, aging ga iti makapagpas ngayak. Ay, day talaga yam. Ay, sige anak ko. Umanugot nga tati asawam iti kasta aplanom. Am kamaawatan nak ti asawak nanang. Kayat ko ngamin amataripato ang naimbag ti sikug ko. Ay, sige adda ka di saan anasaya at amapaspasamak iti panagnaedyo iti balay dabab. Awan nanang. Kayat ko lang akabayatan ti panagsikog ko kat adaak ditoy. Iti kasta, adda kayo akadwak amang taripato iti sikog ko. Ay, nasaya at garod no kasta anak ko. Mala, pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti panagnaed mo pailaang ditoy. Ay, nasaysaya at paikuma no kadwam ti asawam. Di kay agdanag nanang. Tapag saritaan mi day taabanag. Naggapuak ijayan da nanang. Okay, kumusta damat nga eh? Nasaya at mat. Bob, ada ko maisingasing ko. Kat sapay ko mata maawatan na. Oh, anya day tatanya? Kayat ko kumati agnaed pay laang iti ayan da nanang. Bayat ti panagsikog ko. Tapno adamang taripato kanyak. Aging ga iti panagpasngay ko. Anya? Umanugot ka kuman. No kayat mo, ijay ta pala ang agnaad. Oh, Tanya, amok nga danaon unag ang makagapo. No apay akilata na panunot mo dayta. Nga maawatan ka. Taparamot la dayta kada kayo'y tagbalinto nga anak ta. Nasaysayat pa kiti tapnusan ka mas stress. Maiparit nga min dayta iti sikog mo. No kasta, umanugot ka, Bob? Wana, apay kit din nasaan. Nataltalinain mo't lang ti panunot ko. Naadda kay ti puder da nanang. Taamok ang mataripato da ka na imbag. Bob? Kat di kagdanag. Tunggal Sabado, umianak ijay, tapno makadin na kayo. Anong santa pa'y lang ti kasta set up? Aging ga iti makapagpas ngay ka. Agyaman ak, Bob. Agyaman ak unay. Siyak ti rumbang agyaman kan katanya.
Katikang runaan na pagyamamanak, iso tinamarswa. Taimpaayan na kita asawa aman nakaawat akaskan ka. Ipatpatid ka unay-unay. Imanugot ti asawa nga agnaedak paylaeng iti ayandananang ko, aging ga iti makapagpasngayak manang Emmy. Katkas iti Inkarina, tunggal Sabado nga umay naksarungkaran, ngam agawid matlaeng iti poder ti amana tunggal aldaw ti Lunes. Amok anang rikna ti katugangak iti kalaat a panagawid ko, ngam patsek nga amuna ti makagapo. Ti pagyamanak laangan iti Diyos, kat awan ti rimso aparikot, wano riri iti nagbaetanda nga agama, akas iti pagdandanagak. Diyak ngamin kayat asyak ti agbalin a rason, tapno agginura da nga agama. Ita, nakapagpasngaya kon manang Emmy, may sa analungpo a maladaga. Kat pagyamanak unay dagiti dadakkel ko, gapo itinasayaat apanang taripato da kanyak. Agnanaad kami matan iti maysa nga apartment, kat umadanin a makaipatakder kami iti bukod mi abalay, babaan iti panagsalukag ti asawak. Kanayon mo't nga ipasyarmi ti anak ko iti ayan ti katugangak, kat marikriknak akas taunay ti panangipatag na iti apu ko na. Namnamaan mi nga agasawa, ababaan iti panangipatag na iti apu ko na kada kami, kat ininot a makaamiris, kan makamove on iti napasamak kadakwada iti katugangak a babae, kat mapunas ti amin a negatibo a banag iti panunot, kan barukong na. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Tanya. Tanya, pagayam ko, nagsayaat ka nga asawa. Ta itilikudan ti madi nga impakpakita kan ka ti katugangam, tinarigagayam latta tinasayaat a panaglalangan nyo. Kat saan ka anapaay? Takas itinakunam iti surat mo, mariknamon nga ipatpatag unay ti katugangam ti anak yo. Kan nagsayaat ka unay a manugang, tadi mo impaidam ti anak mo iti lolo na. Sapay kuma tagnanayon ti kasta akababalin mo, tapno naragsak kan naanayas akanayon ti linnangan nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibia. Bintun, mapunan.